менде бауыр жоқ, менде ешкім жоқ, әке де жоқ, шеше де жоқ. Мен дастан. Подкидыш. Так кому нужна такая жизнь? Помойка! Сен менің бауырымсың. Сен бұл жерге қалай тап болдың? Ментардан қаштым. Түрмеден бе? Почти. Іздегенім атадан қалған дәптер. Фанатик. Дәптер, дәптер. Сен іздеген дәптер осы ма? Бұл өмірді тозақ ететінде, жұмақ ететінде ол адам. Не понял? Біз екеуміз бизнес ашамыз, адамдарды емдейміз. Дурак, бірінші сен өзіңді емдеу керек. Дурак деген немене? Оазис психологиялық драмасы. Бекарыс Елубайдың фильмі. Ел арнада.